E luna di februari a conoce un desaroyo positivo pa e scol Mon Plaisir Basisschool y Kleuterschool cu dentro di poco lo muda bek na Schreuderstraat number uno pa renovacion carga pa e compania Van Kessel y arquitecto Arsteco NV a keda finalisa. E trabou tabata tin un duracion di 110 dia di trabou. Nos tin un sentro di bario Nort hopi aktivo, hopi hopi aña kaba na Nort. Nos ta haña un akomodashon funshonal adishonal aserka serka di e sentro di bario Nort. Esei ta duna nos oportunidatnan grandi pa interkambio, pa kooperashon i espasio ku ta bai tin pa lokual ta trata aktividatnan sosial komunitario. Den e akomodashon multifunshonal naturalmente lo ta limitá pasobra 80% lo wòrdu okupá pa e ofisinanan di e hulpbestuurskantoor ku lo bai den e akomodashon multifunshonal, pero lo keda spasio pa ofisina, pa reunionnan, tambe un bibliotek chikitu pa muchanan por bini i tambe por hasi huiswerk. Lugá ku kaminda ku hendenan grandi por sinta un rato, bebe un kòfi i interkambiá di pensamentu, miéntras ku nos tin un sentro di bario grandi akoplá na e akomodashon multifunshonal kaminda ku por organisá i ta organisá eventonan hopi hopi grandi. Landfill Gavilan ta sera su portanan oficialmente, esaki pa motibo cu esaki a yega na su limite. Ta sera Gavilan te cu un proximo aviso y esaki ta pa evita peliger riba dicho landfill, maneha y supervisa pa Serlimar. Manera ta conoci cu Serlimar ta acepta unicamente desperdicio di di construccion manera ta mata, tera, etc. Pa algun tempo caba, despues cu ta ricibi esaki for di DOA. Despues di trabounan intensivo pa algun luna, e momento a yega pa sera Landfill Gavilan y cu esaki a yega su limite y practicamente no tin espacio mas pa desperdicio. Mester accentua si cu Gavilan ta ricibi unicamente santo y tera temporalmente. Ningun otro desperdicio no ta permiti riba tereno di Landfill Gavilan. E dicho tera y santo ta sirbi di gran ayudo pa Serliman por continua cu e proceso di tapa i sania e tereno. Orario ku públiko por deshasí di e tera i e santo ta djasabra 8 di febrüari 2014 for di 8 or di meinta te ku 2 or di atardi. Serlimar ta pidi tur kliente pa tene bon kuenta ku e kambionan aki pa Landfill Gavilan. Pa mas informashon por tuma òf por tuma kontakto libremente ku Serlimar na 584 50 80 òf bishitá www.serlimar.org.